Udah berapa hari ya Patin kagak datang kemari? Saya nggak ngitungin, Tom. Allahu Akbar. Tunggu bentar apa? Gue mau nanya. Lu kagak penasaran apa? Kenapa Patin kagak datang-datang kemari? Kenapa saya harus penasaran, Tom? Ya elah, Ang. Seharusnya tuh lu nyari tahu. Siapa tahu Patin lagi sakit, ya kan? Biasanya juga lu ngirim surat. Jangan kayak begini. Ngejedok bae lu jadi orang lu. Iya, Tom. Seharian penuh. Saya tidak bisa memutuskannya, Tung. Harus dibicarakan dengan yang lainnya. Punten Kang, Plong ngejawab sekarang. Jelas-jelas Plong omah sangat tidak setuju Kang. Pelongo. Mereka ini media dakwah gua. Tolong mereka diberi kesempatan. Gua takut nggak, kalau mereka nggak dikasih kesempatan, mereka bisa lari. Dan mereka bisa kembali ke dunia kejahatan. Biarin aja. Emang kenapa ye? Pokoknya Plong omah sangat tidak percaya kalau mereka teh udah taubat. Palingan tobat mereka teh pura-pura kayak si Porok kokohreng. Pelongo. Mereka ini murid-murid gua. Dan gue yakin kalau mereka gua didik dengan benar, mereka akan jadi soleh. Kayak gua. Ustadz Al-Untung. Koreng nyusupin teman-temannya di Makmur, Bang. Bang, maaf Bang. Baiknya gimana ya? Gini Dik, baiknya menurut gue, lu ikutin apapun arahannya Bondan. Sambil kita melihat apa yang bakal dilakukan sama Koreng. Sebenarnya saya kurang setuju sama rencana Bang Bondan. Bang, ini bisa membuat pasar Makmur makin panas, Bang. Diki. Dik, seorang Bondan itu sudah memperhitungkan segala-galanya. Terlebih, dia sudah memperhitungkan apapun resiko yang terjadi. Ikutin aja apa kata Bondan. Ya. Oh iya. Nina gimana? Saya belum dapat info apa-apa, Bang. Kalau Bang Kirman cari ribut, gua nggak mau layani. Saya tidak pernah ingin mau cari ribut. Saya cuma mau tanya, jaminannya apa? Kau dengan teman-teman kau bahwa sebenarnya kalian ada di pihak yang sama dengan saya. Jaminannya? Iya. Jaminannya gue. Gue sama seperti Bang Kirman. Jaga pasar Makmur. Kita harus bereskan mereka satu-satu, Bro. Sebelum mereka menghancurkan Makmur. Lo tenang aja. Gua punya rencana. Halo Bang. Gimana? Bang Bondan nggak ngizinin kita jualan di sini, Bang. Lanjutin rencana selanjutnya. Siap, Bang. Ini Ngai. Ini masih mau Ngai bantu jualan barang? Oke. Kita ketemu di tempat biasa. berapa hari ya Patin kagak datang kemari? Saya nggak ngitungin, Tom. Allahu Akbar. Tunggu bentar apa? Gue mau nanya. Lu kagak penasaran apa? Kenapa Patin kagak datang-datang kemari? Kenapa saya harus penasaran, Tom? Ya elah, Ang. Seharusnya tuh lu nyari tahu. Siapa tahu Patin lagi sakit, ya kan? Biasanya juga lu ngirim surat. Jangan kayak begini. Ngejedok bae lu jadi orang lu. Iya, Tom. Iya aja. Sebenarnya lu masih ngarepin Patin atau ada orang lain sih? Iya. Iya apa? Ngarepin atau ada orang lain? Oh, jadi Napaang sukanya sama Neng Patin bukan Neng Biba. Kalau suka sama Neng Patin, jangan kasih harapan ke Neng Biba dong. Dosa tahu, Neng Biba kan udah punya calon, Ismet. Ye, diem kan? Berarti bener kan? Udah, lupain aja Neng Biba. Mendingan Napaang fokus sama Napatin. Maruk amat sih, pengen dua-duanya. Permisi ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Hebat tuh mama. Bukan mulutnya doang yang tajam, kupingnya juga tajam. Alhamdulillahirabbil alamin. Sebelum kita akhiri pengajian ini, di antara murid-murid Ustadz, ada yang ingin ditanyakan? Belum ada, Bang Ustadz. Gak apa-apa. Kalau kalian masih ragu atau ada yang belum tahu, silakan bertanya. Insya Allah, Ustadz bisa jawab. Iya, Bang Ustadz. Kenapa? Kalau ada masalah, silakan cerita. Kan Pak Ustadz masih guru kalian. Bang Ustadz, maaf. Kayaknya ini hari terakhir kita datang ke sini. Kenapa? Kalian kan masih murid Ustadz. Maaf, Bang Ustadz. Kirain kita bisa sambil dagang dan ngaji di sini. Tapi kenyataannya nggak bisa, Bang Ustadz. Iya, Bang Ustadz. Kita bertiga juga biar bagaimanapun kan perlu makan. Nggak mungkin kita bertiga terus-terusan bergantung sama Bang Koreng. Kalau kalian nggak ngaji sama Ustadz, yang jadi murid Ustadz siapa? Sebenarnya sih kita masih mau banget ngaji sama Bang Ustadz. Alhamdulillah. Coba aja kita bisa jualan di sini. Di depan kiosnya Bang Ustadz gitu. Itu juga kalau diizinin ya sama Bang Ustadz. Kalian mau dagang depan lapak Ustadz? Boleh. Silahkan kalian dagang depan lapak Ustadz. Ustadz yang berhak. Gak ada yang bisa larang Ustadz. Silakan kalian dagang. Alhamdulillah. Makasih Bang Ustadz. Jangan makasih doang dong. Shh. Ini yang gue tunggu. Saya akan selalu awasi Koreng, Bang Apoy. Iya. Bondan sahabat gua. Seringkali dan kerap kali kita tertipu dan terpedaya oleh penampilan, oleh pembawaan. Bahkan penampilan dan pembawaan dari sahabat kita, sahabat terdekat. Sahabat yang ada di depan, ada di samping, bahkan di belakang. Yang kita tidak pernah menyangka bahwasanya ada sesuatu yang tersembunyi. Yang kita kira aman, ternyata dia mau menusuk kita. Ada tiga hal tentang orang seperti ini yang Gua akan kasih tahu sama lo. Sama-sama kita share. Tentang model sahabat kayak gitu, Dan. Pertama,